Ramo-ramo sayoknyo balang, badar yang bunyi cingkarya, banyaknyo ampe puluh ampe, raoknyo kabungo juo. Indah carano bukan kapalang, dalam loyang kan so balaria, talata di ruang tengah, baisi sirih salangko. Sirih nanelo sirah gagang, kunyang serupo tanpa ari, urek nan bantu kuku balam. Daun salaweh kipeh cino, seribu dayang manggatih, randah sakiro kata jawe, tiuk di jambo tinggi juo, jan karata batambah mudonyo nalai. Lorong di pinang nan di dalam, pinang batuntak jo batuntun, pinang badu di pakandangan, tumbuh di laut baharulah, kajadi pasak bumi nangko. Tinggi nan indak tinggi bana, setahun tupai memanjek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam saratu sambah, salam lalu sambah kembali. Sambah sujui jo simpuah sabare bungka nampiawai naraco luruih main daun. Indak basisiah jo basiba, indak bahinggo jo babate. Kok kete indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Ujui nyo sambah nanti serak kapado penonton kasadonyo. Minang Mustika Jaya Channel. Dusana ambo kasedonyo dalam video kali ko kita akan kembali baraja pasambahan, di mana dalam video kali ko akan kita cibo pidato pasambahan untuk kamakan, di mana dalam pasambahan iko terjadi dialog antara Sultan Bagindo dengan Sultan Maharajo. Mari di sana kesedonyo kita cibo membacakan mempelajarinya. Tuang dengan acok kita coba bisa menjadi lancar. Mari di sana Minang Mustika Jaya kesedonyo kita sama-sama cibo. Adek taluat timbunan kapal pusat jalo kumpulkan. Adek gunung tempatan kabui di Sultan tempatan sambah. Sambah tajelo kana rape salam tatabui ke tengah-tengah. Talirit terbantang salam dimukui bujo bapak di hadapan nenek jo mama. Langkok juaro jo pitunggua sarato pengarang jo buatan. Bagi ambo menyembah sambah menimbang ateh nanado menyayang ateh nantumbuah. Tumbuah serupu iko kini terletak pinggan lapiak diisi jo idangan. Basusun galeh jo cawan baisi aye kasadonyo. Basusun di ruang tengah, balirik di ruang tepi. Membayang-bayang kemuko mencayuk kau tak jo bana. Tapi sementara pun baitu di rumah jorok menjorok, di rumah liku beliku, antah dindiang dinan kalam, antah kalamun de nan banyak, minta ditiliak dipandangi de karena janang kami muda mata. Kok kurang nak kami tukuk, kok sentan nak kami bilai, tak kile cupak jo gantang, tak bayang bare jo balabe. Nanyo salama samparono nak sampai ni sapakalan berupaya ayi dicawan minta diminum, nasi dipiriang minta dimakan. Dabu ayi pulau kilangan pandan sepanjang muaronyo. Ibu ayi bersuara tangan makan kita sadonyo. Tadiri adek jo pusako banyak pusako di atas tumbuh serupo iku kini. Nasi dipiriang tak minta dimakan, ayi dicawan tak minta diminum. Sekian sambah tibu karibaan Sultan. Tapi walaupun nambah itu, adapun masak jambanan ke tengah adalah 2-3 perkara. Pertama masak di dapur, kedua masak dimakan, ketiga masak je mau pakai. Adapun masak di dapur tak jarang ditungku batu tiga, basilang kayu di bawahnya di sinan api mengkonyo idui. Baru nang kajok-kajok jarang, tak lambek, kadang lambek mata, tak lampau kacau nyolah ragu, kejadi nasi nyolah sagan, pulang kabare nyolah tak namuah. Adapun masak dimakan, disanduak nasi putih kapue, disanduak ke pinggan bati rawang, nasi putih tanah nyukambang, kambang nan bagai biju limau. Di tengah awan mengajuju, nago bajua kiri kanan, meriang gulai 2-3, rono kunyang baunya harum nak bak bungu kambang separa.
dimakan bagumam-gumam kuah sagiro jadi darah, nasi bagageh jadi daging. Adapun masak cuma pakai tabaon saweh lah lape tapandang parui lah kenyang sungguh pun nasi balon kami sintuah berarti lah kami makan bersama-sama. Rakyat sambah dipulangkan bagi Sultan Bagindo. Alau kan jawi nam penyindua ke sawah orang Tanjung Sani. Tak dapat rumput daun banto. Menangis sandua jok periua mau pe piriang besi nasi. Takah jariah tak badaso aratinya benak. Kok nan jauh lah kami empikan, kok nan mentah lah kami masakkan. Di nasi Sultan Babaso, ailau ratu orang di dapue. Badoso Sultan tentang itu. Manangat kita Sultan Cako, dek takui kami ka badoso gabak dulu tando kaujan cewang di langit tando kapane. Kok hari jadi kaujan lai kok samo kadiraoknyo kita kasadonyo. Lai kok kasaedaran alek jo sapangkalan. Kini baitulah Sultan. Surui Sultan selangkah baralah ambo sabanang. Ibarat lagu lai kasamo tagak dina manang. Antah ko kalah kaduonyo. Dek karajo ado dua tiga nang kadiawai. Ko indak salangkok kanoknyo kami tampak. Balangkok kan sajojo memakai. Tantang edangan nang katangah de banyak macam ragamnyo. Ragulah mato de memandang nak jan kami sase awai tunjukan ikue kepalonyo. Ko pinta kabuliah kandak kabalaku dibalah rutan dibalah-balah dibagi limu. Dimulai jo bismillah disudahi dengan alhamdulillah. Itulah ikue kepalonyo. Nah orang si koto Pangkalan dak lalu ke sungai Pangalek. Mulailah dek si Pangkalan buliah ndak menurut kami sialek. Urun luakkan kayu batang kayu kale ke bawah kayu panajunan dak tarang jalan ke danau. Nasi basandua untuk ale Pangkalan biasa kakudian patambuhan naninju silau. Ko iyo kami kapakan ke mano jalan kata luak. Ko iyo kami kemakan siapa namu tukang sandua. Marapalang sarang ke enam diambil anak sajorayo. Sagalo anak jo pasumandan itu nan tukang sandua kita. Ko iyo kami kapakan manola baju lakan kami. Ko iyo kami kamakan apo sipai makan kami. Tak pawah jo sungai nanam katigo jo leko pulai. Ibu aye basuala tangan campurkan nasi dengan gulai. Itulah kasipai makan Sultan. Itulah dusanak kasadonyo persambahan kamakan di mana terjadi dialog antara Sultan Bagindo dan Sultan Maharaja. Kembali ambo memohon maaf karena video ko tentu jauh dari kesempurnaan, jauh dari nerancak karena itu masih sedang beraja. Dan terima kasih atas segala atensinya. Sampai bertemu balik di video selanjutnya di Minang Mustika Jaya Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.